Breaking news, Diphu bus stand along man hichi meme ason kevar mate hiphe kevar pon. Diphu rongsopi along kedo bus kepasang adim mate bus stand along man anerlo ang angpi kepang pentang hiphe mate hichi meme ason kevar. Laso ajok bus kedunji abangphu bangphi atum kangni mune ajok anghu chidip rip asonsi thek ponlo. Laso ajok keso ke-un-e kelongji angring pusi ke-ongdung arat atum ningje. Sitame bangso hiphe kevar bom ahut madu bangphu bangphi atum ta pudun hai vethesi langdun prong pusi ke-ongdung arat atum ningje ponthu. Breaking news, Diphu bus stand along man hichi meme ason kevar mate kepang pentang hiphe kevar. So Diphu rongsopi along kedo bus stand mate bus kepasang kok adim along anerlo ang angpi keche aso atum kepang pentang hiphe mate hichi meme ason kevar. Laso ajok bus kedunji abangphu bangphi atum angnim kangni mune ajok anghu chidip rip asonsi thek ponlo. Laso ajok mate keso ke-un-e kelongji angring pusi ke-ongdung arat atum ningje pon. Sitame bangso hiphe kevar ahut madu bangphu bangphi atum ta pudun hai bang vesi langdun prong pusi nelitum News 24 Karbi Anglong pherangke ahin pen birta nangpale.